Shalom, kita bertemu sekali lagi dalam ruangan renungan harian kita, Mac 5, 2022. Selamat Hari Sabat. Tajuk renungan kita pada hari ini ialah orang-orang Asyur yang dibenci. Dalam 2 Raja-Raja pasal 17 ayat yang ke-23. Sampai Tuhan menjauhkan orang Israel dari hadapannya seperti yang telah difirmankannya dengan pengantaraan semua hambanya, para nabi. Orang Israel diangkut dari tanahnya ke Asyur ke dalam pembuangan. Demikianlah sampai hari ini. Kebanyakan orang apabila mereka melihat cerita Yunus tertanya-tanya mengapa dia tidak pergi dan berkhutbah kepada orang-orang Niniwi ketika pertama kali Tuhan memerintahkannya. Lagi pula, dia adalah seorang nabi dan itulah yang para nabi lakukan, pergi ke kawasan yang bermusuhan dan membawa perkabaran yang tidak populer kepada orang-orang jahat. Walau bagaimanapun, sebelum kita menghakimi nabi ini dengan terlalu keras, mari kita lihat polisi orang-orang Asyur yang menjadikan mereka salah satu bangsa yang paling ditakuti dan paling dibenci di planet pada waktu itu. Apabila orang-orang Asyur menawan suatu kawasan, salah satu cabaran besar mereka adalah bagaimana mencegah penduduk tempatan daripada memberontak melawan mereka. Orang-orang yang ditawan biasanya melawan pihak berkuasa yang terdiri daripada orang-orang asing dan ini mengambil banyak masa dan usaha untuk mengekalkan keamanan. Orang-orang Asyur mempunyai cara yang sangat kreatif untuk menangani masalah ini. Jika orang-orang dalam satu kawasan itu ialah golongan nelayan, orang-orang Asyur akan memindahkan mereka ke kampung lain dan menjadikan mereka sebagai petani. Sudah tentu, para nelayan hanya tahu sedikit tentang pertanian dan seluruh masa mereka akan dihabiskan untuk kelangsungan hidup dalam mata pencarian baru mereka berbanding dengan membuat rancangan untuk memberontak. Mungkin salah satu daripada anggota keluarga Yunus sendiri pun telah dipisahkan daripada mata pencarian mereka dan secara paksa dibawa ke sebuah tempat baru di mana berita tentang mereka tidak pernah didengar lagi. Pastinya ini menyebabkan penderitaan yang sangat hebat dan tidak sukar untuk kita bayangkan Yunus akan menyimpan perasaan betul-betul marah dan mendalam terhadap orang-orang jahat ini. Dalam pekerjaan Injil, kita semua akan berhubungan dengan orang-orang yang mudah dan juga orang-orang yang sukar dalam pekerjaan misi kita. Marilah kita bersimpati dan bukannya mengkritik kelemahan manusia yang selalu meletakkan penghalang antara kita dengan sebahagian daripada manusia. Hanya Tuhan sahaja yang mengasihi semua orang sama rata dan kita perlu berhasrat untuk belajar dan mengamalkan cara-caranya yang penuh kasih. Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang bersemayam dalam kerajaan sorga pada Sabat yang sungguh suci ini Tuhan, kami berdoa mengucap syukur kepadamu atas renungan yang begitu baik, yang mengajak kami untuk kami berbuat kebaikan dan juga mengajar kepada orang lain bagaimana untuk melayani orang dimanapun kami berada. Terima kasih Tuhan atas renungan ini, dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Terima kasih kepada semua yang mengikuti renungan pada Sabat ini. Shalom. Selamat hari Sabat. Amin.